Lakha 25 Nilip MAC constituency ahavar Chokihola Higher Secondary School pathu aklam open stage along Therepo chiklo niphai 13 arni Nilip along kechengsi aphong rat ameipi kepaman pon Nilip havar Karbi Rong Asar Amei pen patirpi ponsi Nilip arat cherap chetusi Save Our Land, Save Our Future, No Action, No Vote pu athepi en ponsi cheroktok thedung lapen ardi doklong ameipi paman ponlo. Nilip ahavar along kechengsi aphong rat ameipi kepaman pon lake party dhorom chipupe pin pen laso along komatne party aphan kelang selet kasorsarji aphan ne laso cheroktok ameipi kepaman kali. Karbi Anglong methang longri longpat, methang adet, methang ahavar, methang ahem arit, methangsi ahemphu lo. Ingsamjin pen chesongsi pulote non lapen mo isu isu akai apar akai sining pirthe ruretik arnam ekepi Sar Anglong karlitang Ru Semson Sing Ingti ekevanpi a-Karbi Anglong an keme bonta pini arni angtan pen kevang keche kebe akhei atum ili inglong aso akhei so pu chini seta longle phelang nangkithi ongdung aphai ke voreng anghoi beha bepar anta bang akhei si plengset. Non pen methang ajat methang kelong nangji aron chesongsi chehanghe pulote ilitum non lapen mo isu isu atum kesung doji. Lasi Karbi Anglong District havar 26 along ta ili adui ahoi longle phelang nangkacherai aron re pen kedo atum aphan ingsamjin pen chesong amede pathe ponthu bom nangji pusi rat ameipi along nongnam kachethang klong Karbi Anglong methang adet methang ahavar lapen methang alongle phelang kachinghon ingtangkring ove kimi songjapo Litsong Rongphar, Angtong Ingti Kathar, Semson Ingti, Mukrang Engleng, Sarsing Ingti lapen ongdung manpeng kedo kethe keding abangphu bangphi atum chetongdun. Laso amei kepatirpi pon along Nilip havar Karbi Rong Asar Amei ameiphu Raj Teron ahin pen mei mesen pen chari ponlo. Mei along lamthe kejai pon ke pini arni ilitum kachesong ke PGR VGR alongle aphan chotle kachesong kali. Havar 26 along ta ason ason akesung alam ke Karbi akhei aphan nangkelang selet nangkeber lahai pen chepajokji aphan aron ateng lapen ingsamjin pen chesong ingtontedet nangji pusi lamthe jai pon. Ove kimi asongjapo Litsong Rongphar lapen Angtong Ingti Kathar atum pherangke athengno lamthe kejai pon ke PGR VGR along ketharle lerek ke kopi koson lapen non ko-an angdengsi leloma lapen tharle leloma pu karju ahut lamvoi kipi ke kedamtang Nijang Karbi Anglong Phelangpi mate Kheroni along aron re pen kedo keche kebe akhei atum PGR VGR along kedo thip atum aphan non ke ketharleji anvetlo. Athe stay order kedo lapen kave atum seta Guwahati High Court pen ke thang alam avelo mate case hai-etlo pusi haki alo thui ta rat ameipi along paklang pon daklo. Lasi non ke Karbi Anglong Autonomous Council atum seta non pen ke High Court along case dokok amat tharli pon un-edetlo puke majok aphan ta akoi pi athai avelo mate jong athai avelo pusi pherangke athengno klardak alamthe than pon thu tanglo. Laso amei along bang suri arat chetongsi mesen pen cheroktok ameipi pachun pon. 26 aphi si itum mei kedo thu pulo tangte laso amei mei bri po monit atum tini jang niti. Lasi laso kachesong amei kapamepmedetji aphan abangke mei abangke along along lapen apor pen apor abangke pado pon nangkok. Ansi rat atum laso aphuthak abangke ardi abangke en pon bom pu pusi itum ahin pen mathasi pini tata mei nangkebi iklo. Ilitum abangke non ta chesik mek-et si kedo, kachesongji akenangsot pulote jat apor me kachesongji aphan ke Nilip Nihang pen chenglo havar 26 a-Karbi arat ke non ta kachesongji aphan abangke chesik mek-et si kedo. Halaso abangke jasemet pen sorkar aphan abangke lake kethanlo, kapachinilo lapen rat atum angbong ta kachingki kachethan abang apat dolo. Laso kachesong keham kali, laso kachesong lake jasemet pi abangke sorkar atum pini klempo pulo, isi hini klemlo, keklemlo tame keklemkle si ong mena. Keklemkle si ong mena kosi halaso apotsi pini laso abang plengpletik chokchetik abangke la abangke lapusi arnisi hejong me borjan dolo pini. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.